Bapak bahasa ya, kok tahu gitu kan? Eh, sini, sini, maksudnya? Pakai penyun. Kok tahu? Titik. Oh, sing gitu kan? Kok tahu? Titik. Hai, cowok. Hai, cewek. Bapakmu dagang bakso ya? Kok tahu? Kok tahu sing misi titik? Kok tahu, kok tahu? Di sini titik, di sini. Eh, di sini titik. Kok tahu? Oh, itu. Ah. Hai, cowok. Hai, cewek. Bapakmu dagang bakso ya? Kok tahu? Li, oleh kuning aman. Cang, cang, cang nonton. Cang nonton. Ayo, ayo. Hai, cowok. Hai, cewek. Bapakmu dagang bakso ya? Kok tahu? Tuh busan tepuk di perempatan ini tabrakan mati. Yes. Aku pas ya. Iya. Ayo apa tuh? Ya ngerayu tuh kéné carané ngerayu. Oke, heeh. Hai, cewek. Hai, cowok. Bapakmu dagang madu ya? Kok tahu? Iya, bodimu kayak kungkungan nyawa. Baik, Pak. Oh, bodimu kayak kungkungan nyawa. Gitu. Nah, ben cepok. Yén liang saé, hai. Yén liang saé dirurungi. Ah. Oh, iya, dirurungi. Yén liang saé dirurungi. Ah. Anéné batu kerikil. Oh. Anéné batu kancing. Tai cicing. Ah, jadi cuma pertanyaan. Engkén? Yén nyi nepuk tai cicing, praibin apa tongosin? Yén nyi nepuk tai cicing, praibin apa tongosin? Cang sing milu-milu. Nah, yén nyi kénkén? Praibin. Eh, nyemak piring, yé. Piring. Nyemak belanja, nyemak piring, awalnya duduk pasti nih. Eh, eh, yé. Yé, ada tangi nyemak piring. Oh. Aduh, duka tai cicingé. Oh. Saya nar. Sing nak matakon aja nepukin. Berarti janar. Kita sing nepukin tai cicing aja. Eh, ngono ayu sing ada lampan led, tidak tai, berat. Menyo, menyo bener orang tai cicing jangan ya lu nih. Eh, jadi, jadi, jadi. Oh iya, Cina bukan tai cicing. Oh, Cina kan dong yang Indonesia sih. Ya, bahaya lo biang uang. Iya, kamu nak tai cicing. Ini apa ini? Ya, jero itu nepukin tai cicing, itu apa tongosin? Eh, tongosin. Ini, usaha dia orang lain. Ah, yang lain nyemak piring orang. Ah, tongosin. Ini loh, nih. Ya, jero itu nepukin tai cicing, itu apa tongosin? Awak dua lain. Eh, nyemak piring lagi. Eh, tongosin. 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 Hah? Eh, paling sing anu nak nyuap. Eh, kenapa nih? Eh, itu yang aku, itu yang aku. Itu, apa siapa ya, Pak, di ini, dapat di mana? Sini, di mana orang kerja seorang? Apa tuh? Nasi. Tai cicing. Woi, semua tadi tai. Pedalang kan, kan, pendeta nih. Oke, boleh. Wangi. Aku pendeta ini, aduh. Nanti kali kamu dah ya. Saya tadi ngomongin gitu. Ada tuh nih. Pendeta nih, lanjut, lanjut nih. Jadi, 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 jadi. Gending apa? Gending. Gending apa? Paman ngibur. Oh, gending. Gending apa bisa nih? Gending dangan-dangan. Wah, ini kocok berat. Oh, tawar, tawar. Oh, ajak dua. Duet. Oh, duet. Oh. Tawar. Nak kéweh ti ngomong ajak tuké lebih anggun ini, oh. Dok sajan lagi lain bok pelit deh itu mah. Nah, jadi yang tadi loh, ini dari muan ini. Oke. Nah. Bisa, bisa. Bisa. Nah. Ini tukang dangan. Tukang tuk, itu tukang tuk, bebenah tuh. Ah, tukang tuk itu ya, tukang kecek bebenah. Ah, oke. Wih, aku cerita ngomong bencong. Ah, belah. Ayo. Udah beli gumine panas mati, sing lemane patang tirane angga, yen mesabut pergi belum melawan, yen melalu jejehin rebut buyung. Apa bué lagune gala-gala, yen memilih milahang ae barang. Iya, mana? Bodawan. Lagune gala-gala, yang matane metana bawa-bawa. Aku jani bungut me bujung-bujung. Kata Tiang setata bareng beli. Tanah pingin Yén tiang dadi punya cempaka ati. Beli dadi dangak-dangak. Tapi dong lagas, cimenit. Ada, ada. Oh ya, dangak-dangak memang harus gitu. Betul, betul, betul. Aku ternodai. Sang rugi dadi punyan cempaka. Majumu jani, Bén. Demen kan dadi dangap-dangap? Demen, dangap-dangap, betul, Pak. Demen gati kan? Demen. Jadi cang lakar nu bilang dadi punyanan. Yéning tiang dadi punyan sanging maduri lagi. Dangap-dangap, Bos. Dangap-dangapé bawa mau kebet. Jadi mau kebet. Sing ada. Ada sing ada. Men, itu tuh. Neng, Bu. Alat dangap-dangap. Dangap-dangap ini dia, Sut. Ada ini. Sut. Wah, ini batas angin. Tuh. Sut. Bener, Sut, masih pasang bener nih. Uling tuni ada kebelah anak ngelungsur besik sing ada pertanyaan. Jangan, nih, itu borongan aja. Sangkalangan ini dadi dangap-dangap kelebihan pulang itu. Tadi sih. Oke, oke. Ini mulai dangap-dangap lebihan kita. Mau ini. Ini sing nyak besar dua ini, oh. Ini sing nyak paling. Itu belum sifatnya itu. Dan malu beli mai ke tengah, tengah peken nih, jak setelu nak uling dija sebenarnya tiang nak driki nak jagi madolan. Oh, tiang. Uling ditu tiang mara mesum. Tusing, mara terus bisa lengah, cai. Ceritanya, Ro, Ro, cerita. Dia mah takon jero uling ditu, uling ditu mara mesum. Sing pakai oh jero bendesa niki. Nggih, jero bendesa saking gereja niki Bang Dadi Tiang Data Suni. Uli. Uli Mangui. Uli Mangui. Dong mah sigane di sawang. Mara nganti cerita. Nyai kapan gelar kita? Tiang bendesa bumi uli jagat Mangui. Oh, jagat. Tiang ngencet ini. Oh, niki titiang nak sareng mbok titiang ni madolan tiang mapesengan Luh Wali, Bu, jero bendesa, oh, apa? Mbok tiang ni mapesengan Luh Gero. Apa ada? Apa ada? Niki tiang ada nasi. Oh, nasi. Jadi santai sini bertengah peken ni, ada nak belanja. Suara kita dagangannya masih bawa. Tadi tiang belanja. Baik. Jero bendesa. Beli mau belanja, pang lah tiang bekel. Ini mencirikan jero-jero balian nih. Ada gitu. Ada depannya tanam. Sing dagang tanam nasi. Wih, dagang nasi, koperasi, mesti ada Joni. Oh, nak dagang ini sih, beli. Cuma makan sih, Des. Cuma makan tuh. Ini makannya tuh kaki. Nih, bejani yang beli, pang ada yang mau beli skincare. Oke, oke. Oh. Lanjut, lanjut. Lanjut. Ya, wadah pada usia kalau. Sing nyari mayah di tukang ini. Bener, mayah, ada. Oh. Masalah makan kan gampang. Ada di itu, ya. Nih, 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 nih. Tangkap, tangkap, tangkap. Tangkap dulu. Jadi berbicara ada hati sih, masa jero bendesa sing tatang aja. Tapi lebihan SMP, teman. Kan malu. Nyai beli berani nak ngayah nih, usak kabar anak ini nyilin. Ini nyilin, ya. Ada misi ada ben tiga. Lu lagi nih. Nah, aja nak itu mau beli. Besok kan nang ada lawan kini di bawah. Ayo dari nasi. Si rugi ratu nampak celeng di pas barusan. Oh. Iya, malu. Tahu, loh. Saya sedot, ayo. Saka ngaman. Ini ngaman. Ini ngaman. Nyaplok itu nangis. Ceritanya, Madam. Bener, malu, Madam, anjing. Kenapa aku batu? Itu si batu kalong belum main. Sebenarnya dia anu, Madam. Sebenarnya dia anu, Madam. Nah, ini baru, Madam. Baru Olahraga. Eh, itu cara mati. Lemut-lemut di mayas, coba ya, Rai. Nah, jadi si kéngkén, nah, tu bajang ni, eh. Jangan. Tu, Bi. Ah, tu. Eh, jangan jadi tu. Sing dadi sing ide, né mereka. Eh, jero mending temen jam mulu. Temen, temen. Temen. Ada dua. Temennya nasi. Saya temennya mulu. Saya temennya mulu. Eh, jangan jadi tu beli mbok yangé masak, oh. Oh, mbok yangé masak. Kurang menesa dia, awang dan yang ada kono. Oh, maksud dia, maksud dia. Iya, iya. Iya, ingetan ngayah nih. Eh. Pegawai dia lain. Nah, nah, nih, Pak Udin kan ada nih, Pak Udin. Pak Udin. Pak Udin Lamu tuh. Ternyata bener. Eh, mama, mama, dia silakan disebut. Oh, nak pengorang, nak agak katosan masih apa? Eh, nah, jadi menarik ya, wah, ganti. Eh, stop, eh, masih ini stop, eh. Aduh, dah, mari, kenapa, men? Men, men. Eh, jadi payu isi nanti gitu. Eh, iya, iya. Percaya. Eh, ini pembelian darah raja sih nanti gitu, Mbok. Bang harus halep ayu juga kayu. Eh, pembelinya baru bagus. Bang, dia aja, Bang. Ada gitu. Lah, ubahnya budul namanya. Eh, naruh, naruh. Pak, ampura nggih, Pak, nggih. Sampai nut adenan. Ya, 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 ya. Eh, itu bersangkalangan jangan, eh, mau jadi payu dagangan. Ini lah jadi bekel. Ada orang jak bapu jadi mulih. Oh, tapi jadi orang jak bapu jadi mulih. Apa, apa? Oh, lelenan. Oh, lelenan. Ada nangis itu. Ada apa nih, anak ini? Ini pipa paralel namanya, Dok. Taksi kelas kumisnya ini, ya. Eh, buat ini, ya, caplir. Sekarang masa kumis ini menengah. Eh, ini cantik nih, oh. Oh. Babi kecap. Bé mau muluk mau goreng. Muluk mau goreng. Ini babi. Spesial isi sayur. Oh, spesial. Desa takoni ping demen ya babi kecap. Demen ya babi kecap. Demen ya babi kecap. Apa? Udah juang muluk kan? Apa? Eh, muluk-muluk di sini. Demen ngamanang nasi cang itu. Pasti banget tuh. Kuangan asal nangis, bawa, bawa, apa sih? Eh, lalu, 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 Kuangan asal nangis, lalu, tuh. Lalu, lalu. Biasanya, ini kan, ini penjual lemon nih, kan suruh mendapat gitu. Kan pasti bawa di tempat lain. Bukan gitu. Iya, yang boleh penjualan, alo, kenapa? Yes, kepotong. Eh, kulit lemu nih sih. Oh, kulit celeng. Eh, ada, ada, rombon-rombon gini. Ini kancing lemu nih. Eh, anak celeng tuh. Dan anu. Anak celeng tuh nyaman gini, betul tuh. Eh. Eh, dan anu. Wah. Eh, aku ambil lemu nih, An. Nih, ambil lemu nih. Nih, oh. Eh, dan anu, mau, eh. Keken, kita akan apa nih? Ini kan pasti. Dan kenapa lo nih? Wah. Zaman bondres sama zaman bingguling ya. Ini bener. Tidak masih, saya mau bekal, orang mau bekal sama kau, ini, Bang. Eh, sumpah, bukti ini rasanya misi kacing. Misi kacing jelema, dia sakit jangan celadung ini, dia main apa? Ini apa nih? Tiang sing ada lé, tiang ilo wali, dah mau tiang ilo giro, kayu di bagian batu. Nah. Wayang makon ada di sini. Yang orang bisa melihat. Eh, bapaknya ini bisa melihat, anaknya mesti bisa melihat. Boleh, penyanyi, boleh ada penjelma di sini. Eh, berdesa liar, cai. Ada rasa cai sing medarat, cai sing mayan, nasi awake, awake sing ngejek. Cai sing nasi awake sing ngejek. Demi saudara bapak awake orang kaya. Ah, nah, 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 nah. Ayah, ayah, ayah. Ada sini lu. Cai sing mayan, nasi awake sing ngejek. Demi saudara bapak awake orang kaya. Tidak salah. Wes aku, wes aku. Cai mau wisuda awake, orang awake ada bedanya, nyata-nyatanya bedanya kalau orang awake para di balian batu, ngeke masuk beda. Eh, ya, Bang, ya. Lo wali. Oh, satu, kan? Eh, lo wali. Dan lo wali. Iya, ini saya ngaku. Mati ini. Ya, orang ini mati. Nai. Ya, Bapa, mau menang malu bunguti. Bapa, titiang dados soka kesayangan Bapa, monto Bapa ngemban titiang mulai ngalih nang gedé, boné sing saé ané madan Bapa ngadi rasa ngecek-ngecek ketinggalan sareng titiang, Bapa. Wah! Lumpia. Bapa ngeduk ke 1 juta. Nglepongin Bapa mangonon 700, dorongin 300, Bapa. Eh, malu. Eh, kaparan ini. Eh, ketok kaparan ini. Nah, ini bisa tadi. Betul, kan? Betul, pasangé. Lo nyebak, nyebak, lu sungkan dapur. Ini ketanggung jawab nih. Sing sungkan dapur ini kan lung. Ini. Ane itu ada kan sing lung tuh. Mun nyén awak sungkan bapa, mun lung, sing gitu. Lung ini nih, bapa nyebak sungkan. Bapa nyebak sungkan. Anaknya pada sudah jebak. Kapan itu, apa perasaan ini? Bisa aja, tapi kapan itu liring di sini? Tadi gitu, bentuk busa ngampong ini pegat langsung ke sini. Udah ada bentuk kapan aku si keke, ini orang ini, yang itu, ini, ani, ani. Oh, karena aku guling ini. Jadi, kita, kan ini, udah pasang ini aja. Gua lagi nyebat, lagi nyebat. Wah. Enak banget ini. Dia punya tanya ini. Bapa tadi kita buat. Bapa. Jadi kita ada bapa kayak gini cara Teletubbies potongan. Ini bakat bapa ngadungkep. Aku benar pedidine ya, Bapa. Saya maju sang rasa dia di buat cari ngel-ngel ke dia ini mana. Bapa, bahasa Bapa kan dipertegakkan dan sama ya pusing. Emang dia kenanya ke ini amat amat kengken itu ini. Bapa, ini kalau ngatur sebab aku kan menghadap. Iya. Dan malu Bapa. Tiang ada soka kesayangan Bapa ni terus terang amun to Bapa ngeteng-ngeteng tiang uli cerai sing taén ané madan Bapa ngati ngetelang peninggalan panak. Men. Jadi lantas tiang kena pisuna Bapa. Udah ini, udah. Yang pisuna no orang ngadep jelema kayak kena dia pengen bumi. Begitu wikas itu biar. Aja bener, jadi keken patut Bapa, Kang Bapa jadi saling matutan dados. Sinten riki? Luwih geni ati Rudi. Itu kan di sini nih. Bangun di pagi. Tadi Bapa udah beroda. Wong kekene wikas ibu yar. Saja bener Bapa. Betara nih, Betara. Betara. Lu kita kira saya Bapa. Kok kita naik gede? Keke nani patutnya Bapa. Mangda Bapa sane matutang pangidang ngwelasang sakit ati titiang. Jadi gini. Belang ipan ngalian rumus. Saja benar. Wanteten sisian bapane. Atas mriki mangkin sisian. Benar, benar. Kalau mau kan bumi itu di rumah tulis. Biar dia takut sing bisa. Lah, hari madan sakti di sari bapa. Lah, sisia liu. Oke, mau kerja lo. Kan bertawangi ngene sisian apa? Kau kerja. Apa nyata sakti kita mau ngambil sisian di bapa sami sih, kan? Kau sisian apa kerja? Halo, lo, lo, sisian, sisian bapa sareng sami. Ada lagi waktu sama itu dan ya. Lah, jani tangkil-tangkil ngikén bapa lo. Jani matur-matur ngikén bapa lo. Ih, itu warna kan di kanan. Oh, iya, Pak. Nah, Pak itu, Pak itu, betul. Ya, perasaan, ya, perasaan, ya, banyak ini, Bang. Ibu, ya, lu, kata orang itu, ya, Bapak, cantik. Cantik, Bapak, cantik. Mangkin sira Rama ya Bapa bebraya ngentun silih wara nugraha lawan silih anggotane. Nah, lolo, jani Nyai jak makejang. Jani Bapa lakar ngwekasang nunas wara nugraha sareng Hyang Betari. Mangda sang sami, inggih dini menyebabkan masih melinggih sing kéto, Bapa. Nah, sing matur sisian ini. Jani pamela, jani matur, mangkin malu niki Bapa, matur, matur, nih. Kéngkén, Nyai, ngiring apa tusing? Nah, nah, Pak. Jani banyak ini. Lam-lam, jani sekarang ibaratnya ini. Jani Bapa kanggelan. Nangkil paling itu yang berkali. Om Wak Wajra Pangastuti Dira. Om Durga Dewi Maha Sakti. Baira Om Durga Murti Nang Pala Murti Rada Kapanas Pati Karapa Pala Sadana Wasmi. Inggih. Wak ulun Paduka Hyang Betari. Bersama kena yayati sira. Di kalian Bathara Budak Marikanan Pedakinan Sira Hyang Betari. Akhir kena situ. Semeton apa Marikanan Pertiwi Tani. Inggih, singgih, mamitan guru. Durus, durus, lesuak di kandang, yuk. Mapaning ulun. Maka pamit di kandang kayangan ulun anu. Ngaran Sesina. Parang Batu. Sisianku itu Walian Batur Doro Dahanuwangi. Mangka nganti pamarung itu mangka yang yang itu. Wibaraya lumampah aturani. Dengar, dengar. Nah, niki mangdane nenten wenten saling arta para panglingsir janten taler semeton titiang sami ring krama desa ring desa. Niki pinaka cihna sampun percaya tidak percaya bahwa parahyangan duwene, wewidangan duwene ring jagat desa memiliki energi yang dan taksu yang luar biasa. Tepuk tangan untuk jenengan. Nggih, paling asli niki, banten yang yen sing adu preman ini sing begini begini konten. Nggih, niki membuktikan niki pinaka cihna bahwa wewidangan parahyangan niki memiliki energi dan taksu yang luar biasa. Ngiring jaga sareng-sareng. Nah, mangkin sampun pun sudah niki pamargi sesolahan dereng puput. Jadi, mangkin jagi lanturang titiang indik pamargi sesolahan. Nah, ini terus kami mangku. Mapan begini kami bumi ini, bumi ini sudah berubah. Jadi tugas sejak beli ini lantas tangkilin jani jero bendesa bunga. Nah, patutnya saya dibagi. Yes! Oh, di jero bendesa. Iya, kalian sih benar. Di mana-mana. Tak, bumi mau itu. Wah, takut. Oh, takut. Di muka ada warga yang kaya, yang kaya. Bang sing iso alihu. Bang sing alang semang. Buka munyi, caine mana jadaku. Bumi mengerubung. Bumi mengerubung. Ulian rencang-rencang di balian matur. Ulian sisa di balian matur. Jadi gini. Yo serbu ke dalam dunia. Ayo, Bang Setan mau bukti, wisekso saja berapa? Lawan yo. Segera. Ulah macan kono. Nah, saya ini tapi. Ada lampu disco. Ternyata balian matur depan. Aduh, aduh. Eh, Pak Jero, ini Pak Jero. Oh, ini, ini. Pak Jero ini tengah. Nah, memakai atas. Balian matur. Weh, balian matur, Ibu. Mangke tanang-tanang marang dia. Rangga, iki kuasai banjir kepala apa? Ini betul semua kopi gimana, Mas? Banjir awak. Ciri-ciri pengkebat sira balian batur. Ada kepuh kembar ceraka. Wah, ada punya kayu gede. Maruan niku kemana? Kirane itu dimuncuk punya kayu kepuh itu kan ini. Anu gua orang lah. Gede, kuatir itu muntah-muntah. Maruan ning madane baru. Oh, bicara dengan kayu ini, tadi tuh di tengah. Anu basang-basang liwat di pegayut cerah. Basang-basang lemane itu pengantin. Maruan ning sore baru. Waduh, di bongkol punya kayu ini, eh. Anu masakan manusia tanpa dosa pengantin cerah. Tulang tengkorak jelema mukjang berarakan itu. Né ciri pasayuban sira di balian batur. Né pemilik tongos ring di balian batur. Umahné. Ah. Menawa kita paura. Ya. Di balian batur paweh kanang kawisayan mangaran calon. Apa jenis calon? Kawisayan mana calon? Dot sinawang apa mana kawisayan calon? Jauh ngarani celantih, lo ngarani lidah, ra ngarani pikir. Baru ada ning tungtungan lidah, sira kawisayan calon. Ah, di muncul layar ini kesaktian. Kapan metu geni abang-abang kalau ini? Oi, bakso api. Ini lawan. Sing mani, benina mani. Kurang suara terus, suara suara, Bang. Oh, cak, awas. Aduh. Mau ada pasukan ini, Mas? Posisi ini di balik apa? Yén jani majelak, Hah? Ngejelak bakil. Wah, apa tuh? Maling-maling jago. Ajian sesira piye ora? Ah. Ci nawang padang dan gunung, ci. Ci nawang ada padang dan ci. Nya kecai saya, ci. Ci di Indonesia nawang ada padang, ci ada padang. Gunung. Gunung, oh. Pang manjur. Oh, marah, pang, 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 pang. Reksa kalurusan sira wayang matuk. Yes. Ya. Amin, Pak Selayo. Engkén. Ini madan di tatap, Pak. Rio, Rio. Ayo. Thank you.